Подкатной домкрат ремона. Гайковерпын туһанан манныкка итирдим. Центральный цилиндра. Бу киниэрэллэр. Төрдүттэн булааны бу. Газовый күлүһүнэн туттарым эрибит өлбүтүм хөп кытаан оһуосыта. Бу кини үөһээ дьахтаах бүтэһигэр домкрат үрдүгэр Домкрат үөһээтин көрүөхтээх бу заливной арыы кутуллар эрэ. Биһиэхэ саамай сыалбыт диэн бу цилиндр штогар тиийэр. Бу манна бу көстөр дии полоскалар суох буолуохтаахтар. Бу буоллаҕына күүскэ үөһэ максимальное давление таттаран турабыт да үөһэ ол онно кини кэһиллэр. Бу көстөллөр. Биһи даачабыт диэн маны устабыт. Онно улаана манжета бу баар. Аналог Бу аналогы олордохпут манна. Ровно түһүп түһэр. Сыаната Кармента ылбытым биир мөһөх. Ремкомплект быһалпан атын эмиэ резинкалара бааллар. Сыаната 500 рублей техно маҕаһыына Чеченка уулуссаҕа этэ. Уонна билигин төттө олордон бараммын бу иһинээҕи суолун игиинэн аалыам наһаа сытыы буолбатын гына кылааккай буоларын гына төттөрү-таары эмиэ аала аспатын гына Төттөрү хомуйабын уонна 60 грамм курдук арыы кутабын. Манна тайбын кутуом тобох сылдьар. Гурбар туттубутум декстрон үһүс. Уонна обратная сборка буолар. Күлүстэрбиттэн уонна бу курдук туттуллубуттар быһыытыллар. Плюсик. Первичная сборка маннык буолла. Арыыты нормально ыган штоппун хачайдаата. Дальше билин корпуһугар эрийэбин хомуй. Форсаж диэн ааттаах. Уонна бу Нордберг конструкцията тэбистим. Фирма дииллэр даҕаны барыта биир кытайга хомуллар буолуохтаах. Апчааһын сөптүбэт буоллаҕына иккилии тонна, икки тонна, икки тонна. Биирдэһин массыынабар, иккиһин аны гаражка сытыаҕа. Проверканы ааста, нормально көтөҕөн турар, таһаарбат. Инникибэр буоллаҕына маннык балыыһаныга тиийдэ даҕаны сыыгынан Төттөрү түһэрэн барар этэ таһа аллара. Бастаан 70 кубик киирбитэ 70 курдук. Ол кэнниттэн көтөхпүппэр арыым тиийбэт этэ. Ол кэннит түһэрбитим уонна ити тугун клапаны арыйан баран эбии арыы хачайдаан биэрдим. 60 кубик курдук киирдэ уопсайа. Чэ 160 104 курдук киирдэ. Иннэ заливнойугар анныгар Под фонарик арыыта көстөр булы түһэрэн туруммун толорон биэрдим уонна бу нормально көтөхтө тутан турар. Онон ремонт оҥоһулунна диэххэ сөп буолла.